g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ nyi leh teˇ nyi piˇ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ nyi heˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ taˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ nyi heˆ kanˉ te chehˇ ve chi ve awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ sheˍ, maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve maˇ na yuˬ ve maˇ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la taˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ca nyi-a ve teˇ yanˇ, hk'aw hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve ceˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na maˍ piˇ ve hk'e le maˇ te ve htaꞈ pa taw leh le yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'e le a shaꞈ maˇ g'aꞈ teꞈ ve, yawˇ k'oˆ ve hk'e nawˬ hui maˇ te ve ceˇ. Yawˇ nawˬ hui awˬ pon hkanˍ suh-a ve, awˬ hk'e te leh nawˬ hui nawˬ hui ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ la tuˬ le tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ nyi heˆ a loˍ aꞈ te chehˇ ve chaw tiˉ tiˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te ve mehˍ, maˇ na maˇ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ cawˬ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ g'a na ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh te cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi nawˬ nyi heˆ teˇ k'o awˬ hk'e na yuˬ leh te chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui chi maˇ heˆ ve htaꞈ g'aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ teˇ shawˉ le le yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ve g'uˇ caˉ hko awˬ hk'aw lo teˇ shawˉ teˇ haˉ le iˉ kaˆ pfuhˍ chehˇ ve lehˬ, teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ pfuhˍ leh teˇ shawˉ teˇ haˉ le iˉ kaˆ pfuhˍ chehˇ ve lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve oˇ ve hk'a shuˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le le yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ yonˍ leh kanˉ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ nyi g'aꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le hpawˇ lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, biˇ la tuˬ yoˬ, maˇ la tuˬ yoˬ ceˇ, chaw yaˇ g'aꞈ. Teˇ ceuˬ le hpawˇ g'aꞈ biˇ la maˇ la tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve g'a na yuˬ leh g'a te ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na biˇ la maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o nawˬ nyi ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ leh te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˬ, mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'e, awˬ hkui cawˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ piˇ ceˇ. Aˉ lehꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mehˬ ve taˇ pehˆ k'ai tcuh le, teˇ g'aˇ le le pehˆ k'ai k'o, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. leh mehˬ ve pehˆ k'ai k'o, g'awˆ baˬ leh shu naˆ toˆ geuˇ la k'oˆ ve, yaꞈ nyi chi ve shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ na g'a leh kanˉ te piˇ, teˇ g'aˇ le le kanˉ te ve hpehꞈ piˇ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve, a ciˉ ceh tiˉ ve mehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ chehˇ ve, chi ve awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la leh venˇbaˆ hk'a dawˇ hpfuhˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ law yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˬ. Yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law yuˬ chehˇ sheˍ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve mvuhˇ nyi awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ, G'uiˬsha maˇ ca. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ peuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ ca ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve g'aꞈ g'a te tawˆ la tuˬ yoˬ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o teˇ ceuˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha maˇ ca leh chaw yaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chi chaw yaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve mehˬ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Yaꞈ nyi maˇ na ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Noˉaꞈ teˇ co-e hk'e le hpehꞈ la biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a maˇ na ve lehˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˬ. Hk'e k'o, nawˬ yaꞈ nyi nyi heˆ g'a kaˇ ve chaw hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ leh yawˇ ve kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve mehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ceh maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ ve lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ awˬ k'oˆ laˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ-oˬ ve ceˇ mehˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ chi hk'e te yaw laˇ ve bon lawˬ htaˇ, shaˉ g'uˇ htaˇ bon lawˬ htaˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'o hk'e k'oˆ ve mehˬ. Hk'e k'o, nawˬ nyi heˆ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Na yuˬ leh hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaw laˇ ve a miˬ haˉ maˍ laˇ ve chi hk'e ceh piˇ laˇ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ co co cawˬ piˇ-oˆ. A menˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'ai ve awˬ hk'e yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo gaˬ ve chaw maˇ maˇ mehˬ. Nawˬ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo awˬ tawˍ lonˉ aꞈ hpoˆ chehˇ ve maˇ daw ve awˬ tawˍ lonˉ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ maˇ gaˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ maˇ gaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ mehˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui teˇ nyi awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, k'oˆ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ a htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ cuˇ caˇ leh kanˉ maˇ te k'o, ca ga daꞈ maˇ g'a-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'e te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ leh, k'ai chehˇ ve teˇ haˉ le maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Jehˇ kuiˬ haˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'aꞈ nawˬ nyi heˆ g'aꞈ hk'a dehꞈ te gu teh taˍ ve cawˬ ve mehˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ awˬ tawˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve, hk'aˇ coˇ ve teˇ hk'aˇ lehˬ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ meh ve yoˬ. Beˍtaˍniˆ hk'aˆ meh ve law. kaˬ lo g'a jehˇ aˉ k'o k'awꞈ k'ai ve veuˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ k'ai veuˇ jaˇ. Shiˉ naˆ hk'aw hk'oˆ lo suh taˆ e ve, Shaˍlonˍ hk'aw teˇ hpaˍ, shiˉ naˆ hk'aw chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e k'o lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ g'a mawˬ g'a loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ tiˉ chi hk'e yawˇ ve awˬ taw awˬ taw cawˬ ve law g'a jehˇ kuiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve g'aꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve law mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gu teh a ve teˇ g'uiˬ nyi cuˉ g'uiˬ tawˆ kuiˬ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'aꞈ daꞈ jaˇ. Hk'a shuˍ hk'a shuˍ te leh uiˍ ve mvuh ve g'aꞈ maˇ cawˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ suhˆ cehˬ hawˉ de daꞈ ve teˇ hpaˍ chaw ca k'oˆ leh maˇ peuˬ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ ponˬ taˉ ve lehˬ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo loꞈ e ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ e ve mehˍ. Eˍdenˍ hko leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ dawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Laꞈ sha hpawˇ lo lehˬ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'a dehꞈ cawˬ ve law. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Eˍdenˍ hko laꞈ sha paˉ hpawˇ lo mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˇ ve law. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo g'uiˬ po oˇ ve g'aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi chawˬ ve aꞈ maˇ shuˍ law, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hpfuhˇ ehˍ te leh, iˉ kaˆ g'uiˬ ba g'aꞈ hpfuhˇ ehˍ ve teˇ tiˉ ve hpehꞈ ve law. Chi hk'e te maˍ laˇ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ, awˬ jaˇ lo teˇ suhˍ cawˬ to taˉ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ le le bon lawˬ taˉ ve mehˍ. Oˇ kaˬ lo bon g'a lawˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ chehˇ ve leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, ca dawˇ k'oˆ ve g'aꞈ maˇ cawˬ. Heˍ ve g'aꞈ maˇ cawˬ mehˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ yaw laˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ k'o leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ co co teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ. Teˇ g'aˇ le le g'aꞈ yonˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ yonˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ maˇ g'aꞈ teꞈ ve yaꞈ nyi chaw yaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e ve, chi ve teˇ maˬ te cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, a shu g'aꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ yonˍ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ nyi g'aꞈ naˆ leh, kanˉ te htaˇ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ nyi heˆ bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu htaꞈ g'aꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ te laˬ ve te jaw ve hk'e ceh te chehˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaꞈ g'a fuiˍ g'a pehˬ g'a tehˆ nyi leh kanˉ g'a te ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te htaˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve mehˍ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ maˇ hpeu ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ g'aꞈ maˇ hpeu taˉ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aꞈ maˇ hpeu tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ a ve k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ te g'a na g'a tuˬ loˍ ve, te g'a tuˬ loˍ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve yaꞈ nyi yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yoˬ peu daꞈ ve. Nawˬ g'aꞈ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ, ngaˬ g'aꞈ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve chaw maˇ na gaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ laˬ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ laˬ-oˬ k'oˆ leh kuˬ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh G'uiˬsha yehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e g'aꞈ yaˇ paˍ htaꞈ g'aꞈ G'uiˬsha yehˇ leh yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ loˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi daꞈ laˇ kehˬ laˇ maˇ g'a-oˬ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, daꞈ laˇ kehˬ laˇ ve chaw hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le te tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve, peˍ ve pa ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ co-e chi co-e g'aꞈ chi hk'e ceh te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ co-e mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo paˍ laˍ tiˉ sho g'aˇ jehˇ ve k'oˆ ve maˇ jaˇ ve k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ nyi dawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ taˉ k'oˆ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e-o ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e htaꞈ g'a mawˬ ve leh, oˇ kaˬ lo suhˉ jehˬ-a k'o lehˬ, mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo tiˉ g'a k'ai tuˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh kanˉ te-oˬ. Ngaˬ ve awˬ to maˇ yaꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Paˍ laˍ tiˉ sho g'aˇ jehˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ law chehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ ve yoˬ G'uiˬsha htaꞈ. Oˇ ve suhˉ jehˬ taˉ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e-o ve, hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ k'oˆ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ taˇ law chehˇ-oˬ. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ taˇ ca law taˇ ca te yaꞈ tcuh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ g'aꞈ teꞈ leh, nawˬ nyi g'aꞈ na leh g'aꞈ te htaˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e ve, yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ loˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve chi htaꞈ tiˉ yoˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ ceh maˍ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le teˇ haˉ le le maˍ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, co ha yaꞈ k'aw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve chaw, k'oˆ ve yaw ve caˇ ve dawˬ ve g'a peꞈ g'a pa ve chehˇ ve cawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e Awˬ ha hpu awˬ co-e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve lehˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ te tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, chi ve maˇ te k'o nawˬ saˍ laꞈ lonˉ leh maˇ k'oˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ bon kanˉ te paˍ leh maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ na g'a piˇ, teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ g'a maˇ loꞈ-e tcuh gaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e piˇ yaꞈ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve laˇ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi loˬ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ vuiˬ awˬ yawˬ g'a chehˇ-aw laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve laˇ, g'a shiˍ tcuh ve hk'a dehꞈ. Nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ yawˬ g'a chehˇ ve laˇ. Nawˬ maˇ g'a shiˍ k'o, G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a co-e chi co-e g'a teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyi pawehˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te aˉ k'o maˇ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi-o ve, chi teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ nyi hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ te tcuhˉ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ nyi le teˇ yanˇ le le g'aꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, laꞈ haˉ laꞈ haˉ piˇ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ paˍ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu g'aꞈ maˇ shiˍ, yawˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaꞈ nyi yaw leh maˍ laˇ chehˇ ve piˇ laˇ ve mehˍ. Oˇ g'a le le, g'a kaˇ ve kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ ve kanˉ te loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ co co teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.